Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Balik lagi di channelnya Ingsun TV dan di Facebooknya Irfan Ruby. Oke, kali ini kita akan mencoba live streaming di bangunan yang kemarin gua upload ya. Nah, kita akan menguak lagi misteri di sini. Nah, yang kemarin itu videonya sebetulnya masih kurang seru lah, soalnya ya namanya juga pertama bikin konten ya. Bikin konten yang kayak gitu wah pasti takutnya minta ampun lah pokoknya. Ya sekarang kita akan coba ke tersebut lagi tempatnya. Sebentar lagi kita mau sampai, nanti kita akan ambil gambar dulu di depan. Nah paling kalau udah banyak yang nonton, udah banyak yang komen, baru kita barbar masuk ke dalam. Oke, saksiin terus, kita sebentar lagi sudah nyampe, tunggu aja. Kita bantar lagi mau Ngambil nama A itu aja, ngambil demo aing itu mah yang gaskeun. Ternyata gaskeun udah menempel di telinga teman-teman semua coy. lagi ya gaskeun aja mau menyaksikan, tunggu ya bentar lagi. Ntar gua pindahin kameranya di belakang. Oke. Lokasinya nih tinggal 5 langkah lagi sebelum kita masuk. Kita berdoa dulu ya. Nah ini dia tempatnya bro. Tolong kalau ada yang melihat, tolong di screenshot terus ditandai ya, Nah biar kami bisa. ini dia tempatnya bro, Nah ini bangunan kosongnya. Nah ini kalian pasti yang udah nonton YouTube saya pasti udah apa ya, udah nggak asing lagi lah sama tempat ini, pasti kalian udah tahu. Oke, nanti kita akan coba cek masuk ke dalam. Oke, kalau udah banyak yang nonton. Senternya udah, ntar dulu ya, ngambil dulu gambar dulu di sini biar teman-teman apa banyak yang nonton dulu, baru kita barbar ke dalam. Ntar lagi kami mau barbar ke nonton sing banyak buka kene kan. barbar ke dalam. Oke, yang lagi nonton tolong komen bantu share. Kalau melihat sesuatu tolong ditandai dan Nah ini dia tempatnya coy. terus bisa anda kirim ke WA saya, ada kan WA saya di Facebook. Nah lumayan, ini cuman apa ya, bekas kontrakan sih sebetulnya ini tuh. Nanti kita akan coba cek masuk ke dalam. Oke, udah ya di sini dulu aja ya, sambil nunggu apa, nunggu yang nonton dulu. Yang nontonnya berempat nih, yang nontonnya udah nggak sabar nih. Sok nonton atau nonton lah kadayana nu buka kene. Oh Nontonnya udah nggak sabar. Coba komennya. pokoknya bantu share, pokoknya bantu share. Kita bikin apa ya, review dulu tempat inilah. Nah dulu itu di sini tuh cewek, di mana ada cewek, di mana gantung diri. Oh yang gantung diri itu masa waktu itu tuh cewek cowok sih katanya. Oh cewek. Ya waktu itu saya apa, sebelum ngambil konten di sini katanya di sini tuh cewek yang gantung diri. Ada ruangannya, lupa lagi saya, gak tahu di ruangan ke satu ini, nggak tahu di ruangan kedua. Wih, belum masuk kita udah mencium bau-bau bangkai ya. Asap rokok apa ya? Nggak ada asap rokok, nggak ada yang ngerokok loh. Lumayan tempatnya ini sampai ujung doang sih sebetulnya sih, nggak ini. Nggak ada, sebenarnya nggak ada yang ngerokok. Pokoknya bantu share, jangan cuma nonton doang ya. Terus jangan lupa subscribe juga channelnya Ingsun TV. Di channelnya Ingsun TV ada video pertama barbar saya. Nah kebetulan videonya di sini juga yang kemarin baru saya upload. Nah padahal sebelumnya itu, padahal saya videonya udah lama banget gitu. Nah ada kelinci tuh tuh di kanan, di kiri,
Itu di luar. Mana? Itu tadi asup kadinya. Itu. Mana tahu kelinci. Pokoknya nanti buat teman-teman kalau mendengar sesuatu atau melihat sesuatu kasih tahu aja ya. Semoga aja dapat. Oh oke, yang permana mau barbar ya, bentar lagi. Ini nunggu waktunya, tinggal nunggu 2 menit lagi. Mau review dulu tempat ini ya. Tadi kepotong sama nanti bacaan komenan. bye. Nah, sebelumnya tuh di sini tuh pernah ada yang gantung diri, terus banyak penampakan aneh lah. Waktu saya bikin konten di sini juga, waktu itu tuh banyak suara aneh, ada yang nangis lah, ada anak kecil lah kayak gitu. Oke lah, buat teman-teman saksikan terus aja, tetap stay di channelnya Ingsun TV dan di Facebooknya saya, oke? Kita mulai barbar masuk ke dalam. Yuk. Assalamualaikum ya ahli gaib. Hadir. Wujud. Hadir. Yuk kita masuk. Lewat sini coy. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masuk ke lokasi pertama dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ada suara. Ada suara di atas coy. Ngebeletak. Yuk, assalamualaikum. Assalamualaikum. Nah, di sini ada tali ya. Ini waktu itu juga kesini nggak tahu ini tali bekas apa. Nah, ini ruangannya kontrakan sih sebetulnya tuh. Tuh. Yang tuh. ada yang nggak Kontrakan tuh. di screenshot. Tuh. Tandai. Ini bekas WC nih. Bantu komen. Pokoknya stay terus lah. Yang dibantu. Yuk. Assalamualaikum. Nah, ini kita udah masuk ke ruangan kedua. Assalamualaikum ya ahli gaib. Hadir. Permisi. Bukan saya mau ganggu. Permisi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Nah, ini sama sih, guys. Nah, ini tuh WC lagi sih. Itu apa? Kayak kain, ini apa ini kain? Oh, bukan, ini tali anjir, kaget aing anjir. Kamera ngeblur sendiri, oke. Pokoknya bantu komen aja lah buat teman-teman lah. Jangan sungkan-sungkan untuk memberi like-nya buat teman-teman, oke. Nah, terus mendengar suara, ada suara air. Di sini ada suara air. Maaf, bukan saya mau ganggu. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadir. Tunjukkan eksistensi kalian. Suara wujud hadir. Maaf, bukan saya mau menantang atau Iya. mengganggu. Kami di sini hanya cuman mencari apa ya? Menguak misteri doang gitu di sini tuh. Kalau kalian merasa terganggu, kita mohon maaf aja. Ya, masuk ya. Yuk. Selamat. Ada suara lagi. Ada suara lagi. Maaf. Ada suara lagi di sini kayak suara keramik gitu. Ini listriknya masih jalan ya kebetulan ya. Bentar lampunya nyala mati. Nah, kita masuk ke ruangan sini. Assalamualaikum ya gaib. Hadir. Assalamualaikum. Kampret anjing, masuk aing kejeblos anjir tuh. Bolong. Ya secara telanya. Nggak kelihatan. Assalamualaikum. Nah, ini ruangan ketiga ya. Barbar kan atau meramai kan iya geus masuk kasep. Tuh. Jadi gimana ya mau ngejelasinnya juga? Ngeblur. Dari tadi udah dapet suara aneh ya. Udah berapa kali? Yuk, semoga kita dapet apa ya, konten lah di sini ya. Nah, ini ruangannya waktu itu ya. Apa? Di mana? Ambil. Suara apa?
percikan cai. Ya, di sini lagi tetap ada suara kayak suara keramik juga nya. Heeh. Nah, yuk maju ke depan lagi yuk. Assalamualaikum. Maju atuh ye, lu kok jadi dari belakang sih? Yuk, assalamualaikum. Nah, ini ruangannya bagus juga. Kemarin ya di sini ada bekas minuman, tapi kok sekarang nggak ada. Kayaknya udah dibersihin juga sih. Bekas pegawai. Oh, ini sama tuh. Jadi apa gambarnya? Tempatnya sama sih. Ujinya. Oke, nanti kita akan coba simpan kamera aja ya di sini ya. Nanti kita nunggu di luar. Semoga kita dapat gambar di sini ya. Yuk maju ke depan. Maju. Ini. Hah? Paling nanti kita ambil gambar di mana ya? HP disimpan di mana ya? Oke, kita masuk ke ruangan selanjutnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hah? Oh, ini dapur ya? Paling ini gambarnya cuma segini sih. Tuh, nggak besar sih sebetulnya, ini bekas kontrakan. Oh, mobil itu mah bukan suara apa-apa. Kirain suara yang nangis. Yuk, assalamualaikum. Bantu center dong. Banyak larat juga nya mas, dedenya mas. Hah? Baru dikit. Yuk maju tes, ada suara di atas kayak suara gedugan kaki, langkah kaki ya. Ini tempatnya udah terbengkalai banget, asli. Nggak apa ya? Hah? Balik lagi ke yang tadi. Nong keduanya. Ayo suaranya. Yuk, paling nanti merenye kita ambil gambar di sini merenye. Berani nggak? Nanti blit lampunya nyala satu aja. Tadi ada air di sini. Ada suara air terus di sini. Kayak suara keramik jatuh gitu. Paling nanti ambil gambar lah kita di sini. Kita HP mau disimpan di sini. Nanti kita cobain kameranya disimpan di sini. Semoga kita dapat sesuatu ya. Tuh, dapat lagi suara. Tuh suara tok lagi. Permisi. Assalamualaikum. Maaf, saya mau mengganggu. Ngobrol kita dapat terus di sini suaranya. Kayaknya bagus di sini tempatnya. Saya cuma live streaming ya. Tuh udah gak ada sebetulnya. Live streaming, bukan mau mengganggu, bukan mau menantang. Oh anjir, merinding banget anjir di sini asli. Tuh ada lagi suaranya. Assalamualaikum. Suara. Tuh. Padahal tadi kita masuk gak ada. Pas kita mau keluar ada lagi suaranya. Mau ganggu. Assalamualaikum. Tuh ada lagi. Ya, kedenger gak? Gak masuk gak sini gak? Tengah pasir cocok kayak di kamar tilu teh. Di tenden dino pasir nanya. Terus mungkin ngarahna ke mana, Bro? Ngarahna kali itu. Deh, tapi dapat apa? Tuh. Dapat lagi suaranya tuh di sini. Di yang lain mah nggak ada, biasa aja gitu. Kita baru masuk langsung disambutnya di sini. Kayaknya bagusnya di sini sih. Nanti kita coba disimpan di sini aja ya. Paling nanti kita kasih lampu seadanya, mungkin satu senter aja lah. Nanti kita coba simpan kamera di sini, semoga dapat nanti pas di akhir video ya. Nanti dicek semoga dapat aja. Tuh ada suara lagi. Kan ada lagi, padahal di sini gak ada apa-apa, nggak ada bekas air, nggak ada apa. Bangke ya. Tuh
Tuh, bau bangkai lagi di sini. Tuh, kayak ada suara langkah kaki juga. Nyoba ya yuk, bereskan lah ya. Hah? Jangan nyimpen kamera di jalan. Yuk. Oh ya guys ya, taruh aja. Nanti kayaknya kita ngambil di sana aja ya. Makan lah ini. Nanti kita ngambil mau ngambil posisi dulu kayaknya biar enaknya gimana. Nanti kayaknya kita mau di kamar yang tadi ya yang banyak suara. Kayak satu suara sih sebetulnya, kayak suara apa ya, yang nginjek keramik lah. Kayak suara nginjek keramik kayak gitu. Kayaknya apa ya? Kayak suara ngelangkah kaki gitu kayaknya. Penampakan jangan lupa. Pokoknya nanti gini aja. Kita kan gak mungkin masuk ke dalam, diam terus di dalam. Kan udah mah udaranya pengap kan kayak gitu kan. Ya semoga aja nanti kita simpan kamera di sana, kita dapat videonya. Terus kalian kalau menemukan sesuatu lah minta tolong di screenshot, nanti dikirim aja di inboxnya Facebook ini, oke? Kamar kedua Mang cocok. Iya, di kamar kedua Mang asli serius, tadi suaranya beberapa kali kedengar terus. Mungkin kalian juga dengar atau enggak ya. Nanti juga aku akan apa ya, pasang mic juga di sana kan biar suaranya kedengar terus. Ini dari tadi mulai mencium bau bangkainya busuk banget asli. Tadi sampai apa, mun bahasa Sundana mah dikurusuk euy kanu solokan asli anjir, reuas pisan bieu anjir. Kalah pokoknya mah kita ngambil gambar lah di dinya lah. Pokoknya stay terus tonton, pokoknya mah hiji nitip pokoknya mah lamun manggih pang screenshotkeun, soalnya ieu HP bakal disimpen ke urang rada ngajauh heula. Ngaroko heula lah meureun bari ngadaguan HP. Paling mau lila-lila lah sekitar 10 menitan lah. Oke pokoknya mun manggih gambar ke tonton terus pokoknya mah. Manggih gambar komen, mun komen langsung screenshotkeun lah. Persiapan atuh nyanak resek Mang. Oh nyanak resek keur. Pokoknya tinggal di tadi geus utah-utahan we asli anjing bau bangke pisan demi Allah pasti heula ka dieu mah. Da demi Allah teu ngambeu bau-bau naon. Tas cenah mau pas eta teh kita teh apa bikin video di sininya pas di urusan itu tuh pas pangujungna aya suara ngadenge suara awas cenah. Padahal suarana wah jelas pisan eta, langsung di akhir video eta teh langsung lalumpatan we barudak teh. Pokona mah nya sak ieu kedeung deui erek nyimpen kamera sigana cocokna di ruangan kedua. Soalna kita tadi geus nelusuri ka hareup biasa aja gitu teu hawa muringkak naon gitu. Muringkak nama di kamar kedua eta. Jadi nyaon jo karege asup langsung disambut bau bangke. Terus pas keur review sakedik nemongkeun tempat aku kumaha. Nah pas keur keluar jo aya suara siganu kumaha we non jelema nincak kenteng gitu. Eta lah ya. Nincak kenteng lah, terus kentengna siganu peupeus. Wah iya naon euy, senter tiba-tiba mati kieu euy kumaha euy. Pokoknya nanti mungkin pencahayaanna moal banyak meureunnya, da meureun aya hurung teuing mah da iya tuh mah rame, paling ke pencahayaanna mah bakal hiji. Mungkin ke disimpen di lawang lah. Disimpen di lawang kamerana mereka tinggali oge kapantau oge bisin ke urang teu kapantau mangke jol aya nu maok di HP urang. Ya, langsung memang. Geus siap can? Nyimpen kamerana. Ngapain dikiekeun pan? Hah? Ya gitu ayo. Bisa, udah biarin aja. Terperangkap. Ya udah biarin aja. Masih bisa kok. Yuk. Oh, iya. Bantu belit dulu biar nyimpen dulu ke dalam. Yuk mau diikut simpen nggak? Udah itu tongsis ya susah ya. Yuk paling nanti 2 handphone mungkin itu apa Pan satu HP pinjem coba buat belit. Hah? Itu belitnya kenapa? Pan hap.
HP itu Wah sia kajeblos oh anjir labuh euy. Nah. mana HP mereka ke kosan eta urang mah lempengan ka ditu. Heeh. Sugana dapat. Oh anjir kagebros kira nyiapkeun heula powerbank euy poho euy. Si pae tengah jalan euy. Videona Tolong ngebal. dibantu screenshot ya kalau ada penampakan atau apa. Screenshot tandai. Oh, pokoknya mah Misalnya screenshot kirim, dibikin aja status WA pokoknya mah euy. Mun teu dibikin status WA nya paling non ngaranana teh kirimkeun lewat inbox. Tuh, padahal ieu jalan lumayan masih ramai tuh. Ieu aya nu keur leumpang oge ya. Keur leumpang keur naik motor maksudnya. Tuh, ayo. Yuk ah, langsung. Oh yen mimitina main tengah harapan jadi urang nu pangharupna kieu. Yuk. Assalamualaikum. Punten ngaganggu. Tuh, ngadangar segala nu ngageram deui di hareup. Hah? Oh sebenarnya udah kembali kali. Yuk. Pencahayana paling di dieu sakamera merenya nukur nu saya hungkul sigana mah. Kira mempersiapkan heula heueuh. Sugan manggih lah. Tuh, ngadengnya deui suara saya di. Mixna teh simpen heula. Pokona mau ningali tong poho we screenshotkeun heueuh. Tuh, kadenge teu. Padahal eueuh cai eueuh naon tapi soal aya nu sareng ngarengka. Ya, tinggalkan.
aya nu deket kana di dieu pengatrenan Japati. Suara naon dieu? Oh, teuing ka apa? Tadi banyak suara-suara Irfan Rubi. Irfan Rubi. Ya. Paling gitunya bro. Di lokasi nu pertama mah nyameureun kumaha nya dengan sara-sara hungkul lah nu kitulah. Nyamun tadi ningali nu katingali ku saya nya boleh share-share lah naon eta nu tadi nu katingali ku Anda gitu. Kita ke lokasi selanjutnya anu masih kena caket di tempat nu ieu. Nah, ceunah mah di pengatrenan Japati eta teh sok aya nu ngaganggu gitu.